Kastalatibyan! Hit ita! Adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako na. Tinalabes nga arak, itunda na ka iti pannakaisagmak. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Maditiriknak bakit? Malamlaminak mo tan dito'y unag tibas. Kat aircon nga ro daytoy bas. Kas kalagdada mo nga agbiyahe mo. Iti day ta akinalakay mo. Maulaw ka pa'y laan. Idi ba rito akpay nga mintin na odi ang nagbiyahe ak bakit? Awan pa'y aircon idi abos. Ay. Di ka agsadag kanyak. Ay, nagdagsan ta ulong. Maulaw ak nga rod. Manupay ay nga oras. Sakbay ang makasangpet day jay lugar yaw. Nay, angkal. Isaman na kamod day tapulpulpugam nga ulo ti kaldeng. Ay, agbalin adinakdakan da ito yung intun madamdama kaanakaan. Anyat oraset? Apay ngay, tawan pa'y laang damari. Damagak man kan ni Nanang. Nanang! Anya nga oras asumangpad damari, kanji asawa na. Ay na, imawag mo titay kat kuna na nga asidagdan. Tanay. Dandanin maluto to'y lutlutwan mi apulutan. Impak pakauna ni Maray asaan amabalin nga ginom nila kay na. Na-stricto matlaunay ni Mari. Uncle, ilutun takid din dyan dinakdakan. Taapag isunto no sumangpat ni Bayaw, painuman taman kid di adagos. Nagpudot dito'y lugar yaw bakit? Imbagak mutken ka, anapudot ditoy. Taasidag kami iti baybay. Medyo maulaw akpay lang ah. Agayaba kun iti tricycle amang itulod ka data iti baryo. Naglugan taman ay. Ay katanya nga ay. Sumardang ka man arumaniklamo. Diyan imbagakkan ka Saan ka nga aginom? Uray awisan da ka, dagiti ka kabagya. Saan amabalin nga aginom ka, iti ara. Ay, rugrug yan yun sa mutan kaya ginaw. Ay una nang. Makain inom kami nga minen. Eksaktong tawin ton sumangpet da Maray. Ay, sa inyo unay ata kababay ni ti asawa ni Maray. No nabartek kayo amasangputan na. Anya kumangay tinakababain, ni Nanang mal. Ket no plano mi nga awisan nga aginom ti asawa na. Parteken mi man. Nay, isudan sanda kita. Inaksabta ni da. Ay na, ay, nasayat man tada kayawn. Itay da kayo pa'y lagaw-urayan. Ay na, nagbuntog mo't ngamin dyan nagluganan may abas, Nanang. Kumusta Nanang? Nay, apay, kimutong kansa mo, Nilson. Saan mo titi panagkunak? At to'y ti pasarabok kada kayo, Nanang. Buko pa'y, kan tupi. Ay, agyaman na kanakaw. Kung ano nalipatam, sigay umunag kayo di tabalay. Tay-tay da kayo pa'y ngururayin da manong mau, kan angkel mau. Mala, agmerienda ka, Bayaw. Ay, wen man Bayaw. Ay, nagadayo ti biyahe mi. Saan ka lang anarwa ang Bayaw? Kan may sa. First time mo ngamin nga umay dito lugar na Wen nga rod Bayaw. Saan ka amadanagan, Bayaw? Man nakigayam dagiti tattao dito lugar may. Kasta ka day? Kinapudno na. At daing sagana may aparakan ka. Anya mananday tan, Manong. Ay, awan. Sikakit di mo't mare. Itamla nga impasyar nila kay mo. Paritampay. Ay, Jack paritan. Saan lang amin ang mabaling aginom nila kay ko? Ay, makitam day tanga ugalim. Unay matiki na istrikto mon. Ay na, Manong. Bawal nga aginom nila kay ko. Patpatsyon ni bakit mo? Umay kagit din ton madamdamay di likod. At darigalo mi kan ka, Bayaw. Anya ti kunan ni Bayaw mau. Urahin ta ka no. Imbagak nga umay dito likod. Itay pa'y nga agur-uray ken kuana da ito'y dinakdakan na kaldeng. Sorpresaan taman.
Imbagam kumaa, nga agur-uray da ito'y arak di tao. Amo nalagtan. Tanay, marikrik na dandan niya akong mabartag. Medyo napudutan da ito'y lapayag ko kay. Oh, ato yan ti merinda tayo at tubog tinyo kan kamuti analang ta. Ay na, naimbag tada ka kasinsin. Tada nagisagana iti merienda tayo. Inton malam, agluto ak itikan kanan kasinsin. Ay na, ay mayat Tapno makaramanak man an iti kankanan. Ala, ag merienda tayo. Bayat ti pa nagsasarita tayo. When saan mo't lata nagbaliw da ito lugar tayo? Nakaul-ulimak lata. Ay, saan mo ako na unday tamaray? Urayo masumip ngagtabakitam dagiti agkikinamat anabarbartag di tarwar. Ha? At dapay lang, tikasta? Sigud mat kasinsin. Ay nakarwa anak kaw. At danto pa'y nakaigam iti badang amang ipukpuk kaw. Asinaw ti malalaki! Kunara. Ay, kunak ano awanan tikasta, nanang? Ay na, kasinsin. Kasta talaga ditoy. Ay, mabalin ay amaikat dagita kakasta klase ti tattao. Aging nga darak ngay numunda at dalata gugulaw. Ay, iso nga rod aparparitak nilakay kong aginom. Naitapay mag... Ay, sabali, numabartak nilakay ko, nanang. Iso ako nak, abawal kan kwa na ti anyaman a klasit ara. Bawal. Adulamin day ta. Sige kit day. Isat mau day talambanaw. Ako name. Saan ka madanagan? Da kami timakamukan ni Mare. Nagbasita babae. Kabutang mo kit day. Di asawam. Di mo kunaan. Nga under na ka ni ading ko. Oh. Ay, saan mo ta? At da ka dito'y teritoryo may bayaw. Da kami timakamukan ka. Oo. Ramanan pa day ito'y dinakdakan. Sakti ng templay ti day ta. Wow, kasla na imas ngagpaiswa. Ramanam ngamin bayaw. Bagay na day talambanog. O sige, shot mo. Ay naman ang mari, italamanan nga kita na. Wen nga rod Ay na, sanga pulo gaya man ti anak mo, adeng. Wen manang, kaan anak ko laang idinapanabulan. Ay, husto daytan. Adon ti anak mo. Ay wen manang, talaga ahuston tani. Ay, nagrigat ti biyag. Imbag no ada trabaho nila kay mo. Makitaltalon lang manang. Basta nasingpag. Imbag lakit di taawan pulos bisyo na. Saan akas kadagiti daddo maalalaki dito'y lugar tayo nga artak? Ay, imbag laangan Wen tako nakasaan na atultuladan dagiti lalaki nga artak dito'y. Takada malam numalpas da nga agbangkag, magiinom da. Ay, jakman ammo kadagita atat tao. No payakastada. Ay, nilakay mo ngay manang. Jak pa'y nakita iti personal. Nagbati ija balay. Saan mo't ngamin akayat apalubusan damanong kan uncle? Ay sus, bartekendan ano kasta? Ay, imbagak mo't asaan mabalin abartekendan nila kay ko? Makaamuda no pilitan da abarteken? Napigsamot gayam nga uminom ni bayaw mau. Kanakan. Un nga rod. Hagasam man. Namnaminsan nga intangad nati may sa butilya alambanog. Kan nagpigsang agpulutan si ka. Ngal-ngal ang ngal-ngal. Kanakan. Apay asaan nga agtagtaga rin ni bayaw mau. Diyan ka mo anggal. Bayaw, nabartag ka din. Agsao kamot Saan ka ngagbabain? Agpapada tayo amin dito. Artag tayo amin. Nay, timakder, Mike. Bayaw. Saan ka tumakder? Tanabartag ka. Ang mga numatumba ka, kahit makabasol kami kan ni Mare. Yeah! Kita ni bayaw mo. Agkarati matan. Bayaw.
Ya! Anay ko, apay kaya kinugtaran nakmatayin. Urayak lang na ipurwak. Ay, bayaw, ay sana. Ya! Ay, sos, siyak sama tanti sa rununan. Ya! Ay, maray! Umay kabay dito, oy! Ya! Darasam! Tumakdar ka na, Uncle. Unay kamatin. Maulawak nga raw. Nagaduabit ti makita. Ayan nan nga ni bayaw. Ayan nangagpaisaw. Nagpadaya mo't itay. Ay, sos, sanino ngayon ti papanan na? Nagpigsagayam ti kugtar ni bayaw mo. Urayak lang na usawan, Uncle. Ay, surutin ta ni bayaw mo. Delikadaw. Ay, maray! Ay, maray! Nilakay mo! Ay na. Apay na lang. Makapadanag kayo mananang. Anya-aya ti umayoy baga. Ay, nilakay mo. Wagwalwala ijay kantina. Anya? Ay, Allah, apay nga eh. Kinarati na pa'y ani ang kalyaw. Ay, grabe mat ni bayaw. Ay, kunak lang aruden asaan da abartakan. Saan dakmat ngamin adengdenggan. Ay, unay kat ngaminan aya. Alaing ka anawaan tanay ar-ari bungbungan ng dagiti tattao. Ay, at tamot gayam black ay mau kaanakan. Saan matunay ang napigsa ti panang street ni bayaw kanyak? Ang na black ay anak matlata. Daytan ti ibagbagak kada kayo asaan nyo abartakan nila kay ko. Tasabali no mabartak. Wan nga raw kaanakan maray. Putno gayam ti ibagbagam. Anay kaw, nagsakit pa ito'y sikigak a kinugtaran na. Nabulunsa. Ala, mapantan to agpailutin tun madamdama, Uncle. Ay, maray, karatista ka din nila kay Mau. Ay, Uncle. Talaga akaratista no mabartak. Ay, imbag, tanabaturog mo nila kay mo. Ay, kat no saan ko anapaturog. Ay na, adupay ate, riribukan na. Mamati ako ni Jen nang kuwa pagsasao. Anya ngay deta pagsasaw, Uncle. Kunana, tinalabos nga arak, itunda na ka, itipan na ka isagmak. Uwan nga rod, Uncle. Kat ita, datan tinadaksan. Nakariing kan? Nagmet iturog ko, bakit? Inta nagkape? Awan ti malagip mo, ngay naramid mo idikalman? Ha? Ay, kumusta da bayaw? Ni Uncle? Nagmet istoryami di kalman, ha? Ay, awan ti malagip mo, ngay naramid mo kadakwada? Ha? Jay istoryami? Saan aday ta istoryayo? Apay, di mo malagip a kinaratim ida? Anya? Uy, di nakman ang awan na kas na bakit? Itiuray ka ano man? Jak maramid da ita. Bayaw ko, kan uncle mo, danugakit dain. Ay, ingkakit di kita anti inaramid mo kadakwada. Ay, wan man. Kababain no kas tangagpay so. Ay, talaga Ay, kunada siguro amang lukloko ak. Di daktumat ngamin patpatyan. Ay, daytan tay kunada. Tinalabas nga arak, itunda na ka, itipan na ka isagmak. Wan nga rod. Imbaglangan tasaan na sabsabali dagiti dinangram. Ay, tanusaan, naisagmakan na talaga. Jak pa'y lamay mulagat to'y may sa matak bayaw. Kita mo. Ay, sos, bayaw. Nagkarumatan ti pan nakablak ay mo. Dapis lang day to'y may sa isuasan unay. Di mo kunang nasakti akin aramid iti dayta. Ay, sika talaga bayaw. Ha? Nabartag ka ngamin unay. Ay, sorry bayaw. Sorry talaga. Sakmat, kanakan. Jak pala makatakdar. Gaputa kinugtaram ti sikigak. Ha? Oray sika? Wan. Nakasurusuruam ay ti kasday nga style ti panagkarate. Kasla mo style ni Jackie Chan. Jacket yan ayamot, Uncle. Kat no Bruce Lee style. Dispensaron dak ano nadangran kayo. Talaga ajak malagip dagiti inaramid ko. Mawatan da ka, bayaw. Kas tala tibiyag
Sa bagay, baso may matlaang, tainawis na ka nga ginom. Idinto tayin yunay-unay ni bakat mo asaan na kaabartakan. Ay, mabainak iti daytang inaramid ko. Anya ti kayat yo? Aginom tayo manay. Sakti makamo iti arakan pulutan. Oh, anya ti makunayo? Ay, sana. Jagon kayat kaanakan. Ay, sanan bayaw. Bawal ang mabartag ka. Soft drinks langan, tilibrem kada kami. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Tinalabas nga arak itunda na ka iti pan na kaisagma. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimet direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo DMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Kastala ti biyag. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.